L'histoire de Prisme, le petit pingouin qui collectionnait les couleurs. Au pôle sud, sur un iceberg scintillant plus blanc que la neige la plus pure, vivait un petit pingouin très curieux nommé Prisme. Contrairement à ses amis pingouins qui adoraient glisser sur leur ventre et pêcher des poissons, Prisme avait une passion extraordinaire. Il collectionnait les couleurs. Chaque matin, Prisme se promenait sur la banquise avec son petit sac en écailles de poisson, un cadeau de sa grand-maman, à la recherche de la moindre petite couleur dans ce monde tout blanc. Il ramassait des coquillages nacrés qui brillaient de reflets roses et violets, des algues vertes qui dépassaient de la glace, et même des petites plumes colorées que les oiseaux migrateurs perdaient en passant son trésor le plus précieux. Une goutte d'eau gelée qui avait emprisonné un minuscule arc-en-ciel. Les autres pingouins trouvaient Prisme un peu bizarre. « Pourquoi tu cherches des couleurs, Prisme ?» demandait son cousin Iceberg. « Notre monde est parfait comme ça, tout blanc et tout propre. » Mais Prisme ne se décourageait pas. Il avait remarqué quelque chose que les autres n'avaient pas vu. Parfois, quand ses amis pingouins étaient tristes ou inquiets, leur plumage noir devenait encore plus sombre et leur ventre blanc devenait un peu gris. Un jour d'hiver particulièrement long et monotone, une grande tristesse s'abattit sur la colonie de pingouins. Le soleil n'était pas apparu depuis des semaines, et même les aurores boréales semblaient avoir oublié leur chemin vers le pôle sud. Tout est si terne, soupira Madame Pingouin en regardant l'horizon blanc et brumeux. J'ai l'impression que le monde a perdu ses couleurs, ajouta Monsieur Pingouin en secouant tristement ses ailes. C'est alors que Prisme eut une idée merveilleuse. Il courut chercher sa collection secrète, cachée dans une petite grotte de glace derrière l'iceberg. Mes amis, j'ai quelque chose à vous montrer, cria-t-il en revenant avec son sac un par un. Il sortit ses trésors colorés, les coquillages nacrés qui chatoyaient comme des opales, les algues vertes qui sentaient bon l'océan, les plumes rouge-orange d'un flamand, les plumes bleu turquoise d'un martin pêcheur, et enfin sa précieuse goutte d'eau qui contenait un arc-en-ciel miniature. Les yeux des pingouins s'illuminèrent, ils n'avaient jamais vu autant de couleurs réunies au même endroit. « C'est magnifique, Prisme !» s'exclama Iceberg. « Comment as-tu trouvé toutes ces merveilles ?» En regardant vraiment, répondit Prisme avec un sourire. Les couleurs ont toujours été là, autour de nous. Il suffit de savoir où chercher et d'ouvrir grand les yeux. Alors, quelque chose de magique se produisit en admirant la collection de Prisme. Les pingouins commencèrent à remarquer d'autres couleurs qu'ils avaient ignorées. Le bleu profond de l'océan sous la glace, les reflets dorés du soleil couchant sur la neige, le violet délicat de l'ombre des icebergs, les 1000 nuances de blanc dans la banquise. Regardez,
cria soudain le petit pinguino glaçon en pointant le ciel. Il y a du rose dans les nuages. Et c'était vrai. Pour la première fois depuis des semaines, il voyait les couleurs subtiles qui avaient toujours été là. Prisme organisa alors des chasses aux couleurs pour toute la colonie. Chaque pingouin apprit à découvrir les nuances cachées de leur monde polaire. Ils trouvèrent des cristaux de glace qui brillaient comme des diamants, des reflets bleus dans les flaques d'eau de mer, et même des traces irisées laissées par les poissons sous l'eau. Mais le plus beau cadeau de Prisme, c'était d'avoir appris à ses amis que la beauté et les couleurs existent partout, même dans les endroits qui paraissent les plus simples. Il suffisait de regarder avec le cœur et la curiosité d'un enfant. Depuis ce jour, chaque pingouin de la colonie garde précieusement un petit trésor coloré. Et quand l'hiver devient trop gris, ils sortent leur collection pour se rappeler que le monde est plein de merveilles cachées. Et Prisme, il est devenu le gardien des couleurs, de la banquise et dans tous ceux qui oublient parfois de voir la beauté qui les entoure.